Ini po si Abogado Juan kan free online legal consultation program hapot mo simbag ko. Ang kaputan po ngunyan manungod po sa nag-agom na 20 anyos asin po 19 anyos. Uya po ang kaputan, tasinda po nagkasuwayan tulos pagkatapos po ning magkapirang bulan kan kinasal sinda. Uya po anak po. Kinasal po kami kan wife ko kan 2010, 20 anyos po ako asin siya 19 anyos. Nagkasuwayan tulos po kami after several months, kaya mayo kaming aki. Ako po, tapos siya pareho may kasaroan na, asin may kanya-kanyang mga aki sa kanya-kanyaming kasaroan. Gusto ko naman pong mugtak sa maray ang samuyang buhay, sino man po ang buhay kan sa kuyang agum na may kanya-kanya ng pamilya. Aram mo po, ang kasal, once po kinasal kamo, it is intended to be forever. Sabi nga ni baga sa rights kan kasal, na till death do us part. Alagad, day po perming arog kayan ang nangyayari. Day perming fairy tale, kumbaga, na and they lived happily ever after. Nagkakaiba po mga problema arog po sa sitwasyon nindo, pakakasal, pakalis po ning pirang bulan lang, nagkasuwayan po kamo. Ngunyan, gusto mo na pong mamugtak sa trangkilong buhay ang sa imong bagong pamilya, siri man po ang bagong pamilya kan sa imong agum. Ika lalaki 20 anyos, ang babae 19 anyos, kan kamo po nagkainaguman, ang inot po nindong pwedeng gibuhon, paki-check po tabi ang records sa local civil registrar, public records man po yan. Base po kaya sa lay, ang pigkasal na 18 to 20 years of age, ano po, kay puan ang pigaapod na parental consent. Aram taman po baga na pagsiring ang edad dindo, kan kamo kinasal, lumbod pa po ang sa indong edad, asin kaipuan pa ang paggiya kan sa indong magurang. Kaya kaipuan po ang parental consent. Ang parental consent po, ipigtatao yan kan pareho nindo mga magurang, ama asin ina, either personally, ma-appear po sa local civil registrar, asin ma-manifest na sinda po nag-uuyon na kamo makasal. Ano po? O kaya kung sinda maka-personally appear before the office of the civil registrar, pwede man po sindang mag-execute ni sarong affidavit na igwa pong duwang testigo na nagpapatunay na nag-uuyon po kamo sa kasal kan sa indo pong kanya-kanyang aki. So both parents, ano po, mother and father of both sides, tapareho po kamo below 21 and above 18 and above. So, yun po yan ang kaipuan, parental consent. Kung mahiling po nindo na nagkukulang sa siring na dokumento, dyan po sa indong marriage contract or marriage certificate na makukuha po sa local civil registrar, magiging fatal po. One of the formal requisites of marriage is marriage license. But sabiyon kung di po kamo natawanin konsentimiento kan sa indong mga magurang, kan kamo kinasal sa edad po nindong 19 asin 20, void po itong kasalindo. Alagad aso meron tang dai void, ano, ang kaipuan mong gibuhon, second option is for you to file a petition for declaration of nullity of marriage or for annulment. Alagad medyo difficile po ni ninhuli po pareho po baga kamo nagbalgar
sa sendong special na kontrata na pigaapod ng kasal or marriage. Sabi po sa Article 1, kan Family Code, marriage is a special contract of permanent union between a man and a woman. But sabiyon, dapat permanente yan. Ang pwede lang pong mayong bisa o kawarang bisa kang kasal, iyo po ang mga grounds for declaration of nullity of marriage aro po kang Article 36 kan Family Code. Ito pong pikaapod na psychological incapacity o kaya ito pong pagpaanal kang sa indong kasal na yaon man po nakapalaman ang mga provisiones kaini sa Family Code. But in the absence of any of the grounds na pwede mo pong padatulan kan sa indong legal na petisyon para po madeklarar ning null and void o manalify ang sa indong marriage, may po kita magiginibo. Apera kayan, huri po sa gabos, igo po kitang legal maxim na pigaapod na kung sisay man ang madulok sa korte for equity, for justice, kay puan po magdulok ka with namalinig po ang sa imong kamot. Namalinig ka. Namayo ka man sana. He who comes into equity must come with clean hands. Pareho po baga kamo nagbalgar kan sa indong espesyal na kontrata iyan na kasal, kaya pareho po kamo may sala kumbaga sa pagbalgar kan sa indong marriage o kan sa indong kasal. Kaya medyo very difficult po considering ang sa imong magiging padatulan. Aram po nindo, the law may be harsh, but it is the law. Dura lex, sed lex. Ini po si Abogado Juan, pagtama-tama, pagsala-sala.